Hello, hello, my lovelies. I'm back for episode 11. Is this 11? I feel like it's 11. Let me see. Wow, off. For episode 13 of The Next Prince. You guys know I am behind simply because last week was my birthday weekend. I had I had friends come over during the weekend, came to visit me, and so I just had birthday festivities for the weekend. So I knew I was going to miss this episode when it aired. That being said, sometimes I wish I wasn't on social media or followed my favorite actors and people that I'm enjoying ship wise, because I always I tend not to be online, and I wasn't much online at all because I was on my birthday. I was obviously doing things, so I didn't really see much of anything. However, I did get a spoiler for this show. Out of all the series that I'm watching, and I'm watching a good amount, if you guys are here for that, then you guys know how many I'm watching. Yeah, I got a spoiler for it. I wouldn't say it's a big spoiler, but I don't know the context because I saw a photo. Now, based on this one photo, depending on how it goes in the episode, I probably will talk about the novel. So I'm just letting you guys know in advance, I'll probably talk about the novel. And it'll probably happen at that moment because I don't want to forget what I'm going to say. So I just wanted to give you guys a warning. Just advance, it's a reaction. So you guys know that we're here to see how other people react to similar scenes or sometimes their take on it. So we're going to jump right in. I'm not going to do a preview of what happened last week. You guys know, a lot of you guys have already watched the episode. I'm assuming this is a flashback because that looks like Sharin's mom, and I would assume Prince Nin's mom as well. So without further ado, let's just get into episode 13. Oh, also Shakri better not be motherfucking dead, because if he is, I'm over this show. พระองค์จะให้หม่อมฉันกับคณินจากไปทั้งแบบนี้โดยไม่ได้พบหน้าเจ้าชายทารินเลยหรือเพคะขอหม่อมฉันรออีกสัก 2-3 วันไม่ได้สถานการณ์ตอนนี้มันวุ่นวายมากเกินไปทารินเองก็เห็นด้วยกับเราและฝากให้ขอโทษเจ้าและคณินด้วยที่มาส่งไม่ได้คณินหายตกใจแล้วอย่างเรื่องเมื่อวานคณินไม่เป็นไรเพคะแล้วเจ้าล่ะขนาดในวังมีทหารอารักขาอยู่ตลอดเวลามันยังกล้าบุกเข้ามาเชื่อเราเถอะไม่มีเวลาแล้วจริงๆพวกเจ้าต้องรีบไปหม่อมฉันเข้าใจเพคะแต่ว่าต้องรีบไปและรักษาตัวเองไว้ให้ดีพอทุกอย่างสงบเรียบร้อยแล้วเราจะไปรับเจ้ากับคณินกลับมาเพคะหม่อมฉันทูลลาทิตาอยู่ก่อนเราเชื่อในฝีมือเจ้าช่วยอารักขาเจ้าหญิงคุณิตาและเจ้าชายคณินเราจะส่งทหารฝีมือดีไปช่วยดูแลด้วยส่วนชรันนั้นจะอยู่ในความดูแลของเราจนกว่าเจ้าจะกลับจากอังกฤษหม่อมฉันเกรงว่าอาจไม่เหมาะสมเพคะตระกูลพิทักษ์เทวาจงรักภักดีมาตลอดเราจะให้ชรันเป็นหลานบุญธรรมของเราคงจะไม่มีอะไรไม่เหมาะสมมั้งตามนี้ So he adopted him before. ถ่ายเพคะ It's also giving her tears. For me, it's also giving she knew she wasn't gonna survive that. And maybe that's why he said what he said.
I don't know. I still obviously know I don't like the king. But come on, new intro. Well, everything that's happened in the last one, they're like, we can't give you the romanticized, beautiful. Now shit has hit the fan, so we're gonna give you suspense. I wish I could say the words correctly, because I always want to say each kingdom's name correctly, but I can't say any of them. I tried to say Asawatuatin, but I don't know if that's correct. Don't even want to try. And I think it's Merin. Let's score though. Or Merin? Merin? I don't know. They always zoom into them? I feel like it's zoomed in a little bit more than it usually did. I could be wrong. Anyways, without further ado, let's just get into episode 13. The music is intense. Like, it's gotten me, like, very fucking pumped. Oh. และสำหรับข่าวที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยในขณะนี้นะคะนั่นก็คือเหตุการณ์ในการแข่งขันราชประเพณีรอบยิงธนูที่เมืองมีนานครินทร์ค่ะอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะคะว่าในระหว่างการแข่งขันยิงธนูได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นค่ะแล้วก็ยังมีการรายงานด้วยนะคะว่ามีบุคคลภายนอกลักลอบเข้าสู่เขตการแข่งขันเพื่อสังหารท่านหญิงท่านชายค่ะ That looks like the emergency room's literally inside the castle. อันนี้อาจจะเป็นอะไรหรือเปล่าลูกเล็กน้อยไหมค่ะแต่จัดการเรียบร้อยแล้วลูกไม่เป็นไรจริงๆไหมค่ะแล้วอาการของเสด็จปู่เป็นยังไงบ้างไหมค่ะคณะแพทย์ได้ผ่าหัวกระสุนออกแล้วนะเพียงแต่ว่าขออภัยไหมค่ะอาการขององค์เจ้าหมาชีวิตพ้นขีดอันตรายแล้วพะยะค่ะ Not that I don't mean to make that face because I wasn't thinking of like, I mean, I don't like him, but it's very wild to see this aesthetic with the hospital scrubs for me. Because, you know, like, if you've been in any hospitals, they don't look that. I mean, they can be nice, for sure. But, like, for the most part, it's very bland, you know, easy to clean fabrics and walls and chairs and shit. Because of things that could be in there. ขอบคุณที่คอยปกป้องนิลและสวัสดิ์เทวาทินมาตลอดนะครับมึงปกป้องมันทำไมมึงไม่รู้เลยว่าคนที่ทำให้แม่มึงตายก็คือมันที่เจ้าชายวสิงห์พูดบอกมินได้ไหมว่ามันหมายถึงเสด็จปู่ทำให้แม่พี่รันเน้นฟังพี่นะพี่รู้เรื่องมันดีอยู่แล้วครับเรื่องในอดีตมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเน้นเลยพี่ไม่แน่ใจว่าเน้นควรรู้เรื่องนี้ไหมทำไมล่ะครับพี่ไม่อยากให้เน้นคิดมาก I do love that there's a glass door, so it's kind of like secret still. เ
ให้นินรู้ทั้งหมดเถอะครับเริ่มจากเรื่องคนที่ทำให้แม่พี่จากไปคือเสด็จปู่เหรอที่จริงพี่ก็เคยคิดแบบนั้นแต่มันไม่ใช่ชิตาเราขอโทษท่านหญิงขอโทษหม่อมฉันทำไมดีครับชิตาต้องเสียสละชีวิตครอบครัวเพื่อมาดูแลเราเป็นเกียรติของหม่อมฉันต่างหากเลยค่ะ แต่ชรายังเด็กมาก เมื่อวันหนึ่งที่เขาโตขึ้น เขาจะเข้าใจหม่อมฉันเองดีค่ะ That was a fake child, but okay.หม่อมฉันขออภัยทั้งที่เดินทางมาทานอาหารขนาดนี้ตามมาได้ในวังต้องมีหนอนบอดไส้ Also, that's the kind of car they gave her. If you knew she had already been ambushed. อย่างที่นินรู้อยู่แล้วว่าเป็นฝีมือของเจ้าชายวสินทร์ที่ต้องการลอบปลงพระชนเจ้าหญิงคนนิตาและตัวนี้คนที่เห็นเหตุการณ์ในคืนนั้นก็คือคุณทัศนัยผู้หญิงผู้หญิงจิตาจิตาจิตาเอาไปแล้วไปผู้หญิงตอนที่คุณท้านายมาที่บ้านแค่คุณแอบตามขึ้นรถคุณท้านายไป I was just gonna ask, how the hell did he get there though? Who would take him? คงเป็นเพราะวันนั้นเลยทำให้พี่ไม่ชอบฝน Poor baby. ถ้างั้นที่เจ้าชายวสินทร์พูดมันก็ไม่ผิดนะสิครับ เพราะอาสวะเทวาทีไม่ใช่ครับ หน้าที่ที่พิทักษ์เทวามีต่ออาสวะเทวาทินคือปกป้องดูแลรักษาและซื่อสัตย์ต่ออาสวะเทวาทินไม่ใช่เพราะเป็นคำสั่งใคร
แต่เป็นเพราะคำสัญญาครับว่าพี่ไม่โกรธนินหรอ Why would he be? แม่พี่ต้องจากไปแต่นินกลับเป็นคนที่รอด Your mom died doing a job, so it's like a police เขา officer. ไม่มีเหตุผลขนาดนั้นเลยหรอก็ถ้าเป็นนินไม่รู้เลยว่า Also, he loves you. So, like, that's the other reason. พี่ไม่โกรธนินพี่ไม่โกรธใครเลยครับทุกอย่างเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเจ้าชายวสินเองก็สิ้นพระชนม์แล้วแต่นินจะสู้หน้าพี่ได้ยังไงอะเหมือนนินเป็นต้นเหตุที่ทำให้แม่พี่ตอนนั้นนินยังเป็นทารกอยู่เลยนินจะเป็นต้นเหตุได้ยังไงครับแต่ว่าพี่ต้องขอบคุณมากกว่าที่นินกลับมาที่มันดีกับพี่และถ้าพี่ไม่เจอนิน Ooh. พี่คงไม่รู้สึกแบบนี้รู้สึกแบบนี้รู้สึกว่าถ้าเราใช้หัวใจดูแลสิ่งไหนเราจะรักและห่วงแหนสิ่งนั้นเท่าชีวิต Okay. คิดเลย Oh, when he smiles. Or when he has this little. Oh, see, Nunu. You guys are so great. Like, the loving faces are so great. Thank the fucking God. ไม่ต้องเป็นห่วงชาคีแค่ต้องพักชาคีชาคีเดี๋ยวนอนลงไปเลยไม่ได้นะพี่ค่ะไม่ได้อะไรเดี๋ยวคนเพิ่งฟื้นจะลุกขึ้นมาทำไมชาครีเรามาเยี่ยมเร็วๆนะบาดบอกปุ๊บกำลังก็หายปั๊บเลยพี่ค่ะแล้วบาดปลอดภัยดีใช่ไหมพี่ค่ะ ยังจะห่วงคนอื่นอีก It's the little hint of jealousy. This man's still doing. ดีขึ้นแล้วพี่ค่ะแค่นี้พ่อจะมาบอกว่าอาการของเจ้าหมาชีวิตดีขึ้นแล้วแต่ผมจะต้องเสด็จกลับไปรักษาตัวต่อที่กรุงดาร์วินตามคำแนะนำของคณะแพทย์แล้วคงต้องกลับกรุงดาร์วินกันแล้วพี่ค่ะ ท่านผู้ชมคะยังจำคลิปของเจ้าชายคาวินจากประเทศบูจากันได้ไหมคะที่พระองค์มาร่วมเดินขบวนประท้วงที่อัศวเทวาทินในเอมิลีของเราค่ะคลิปนั้นเนี่ยนะคะตอนนี้กลายเป็นไวรัลดังไปทั่วเลยหลังจากนั้นก็เลยมีข่าววงในบอกมาว่าเจ้าชายคาวินค่ะถูกเรียกตัวกลับประเทศบูจาโดยด่วนแล้วก็มีประกาศจากสำนักราชวังประเทศบูจาด้วยนะคะว่าการกระทำดังกล่าวของเจ้าชายคาวินนั้นเป็นการกระทำโดยพละการทางประเทศบูจาไม่ขอเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งภายในประเทศเอมมาลีค่ะเขาเป็นน่าจะงานเข้า He
Is he getting jealous because he's worried about other people? แทนองค์เจ้ามหาชีวิตขอประกาศว่าเจ้าชายพระสิงห์ได้สิ้นพระชนม์แล้วขอเชิญท่านยืนไว้อาลัยให้กับเจ้าชายพระสิงห์ด้วย Basura. Trash, those two. Just given what they did. And it really says something about people in power because, I mean, we see this in real life. Take a look at some of our things that are happening here in the US. So. อำนาจปกครองของหัวเมืองมีนานครินทร์จึงต้องกลับมาสู่ส่วนกลางเราจะรักษาการควบที่มีนานครินทร์ไปก่อนและการแข่งขันราชประเพณีจะเอาไงต่อเจ้าชายราชปักเรื่องนี้ไม่เหมาะจะคุยในเวลานี้เท่าไหร่นะไม่เป็นไรเจ้าชายราชตาเองก็คงรู้ดีว่าการแข่งขันรอบแรกไม่โปร่งใสและผลการแข่งยิงธนูก็ถือเป็นโมฆะแล้วเราก็ยังไม่สามารถจัดแข่งยิงธนูตามเดิมได้อีกเราจึงอยากมาปรึกษากับพวกท่านก่อนหมายถึงว่าจะไม่มีการแข่งขันอย่างนั้นเราอยากให้อาการขององค์เจ้ามหาชีวิตดีขึ้นก่อนเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยเราค่อยมาพิจารณาเรื่องการแข่งขันราชประเพณีกันอีกครั้งขอพูดตรงๆเลยนะเจ้าชายทาริน When are you not? หากองค์เจ้ามหาชีวิตเป็นอะไรขึ้นมาการแข่งขันยังต้องดำเนินต่อไปไม่ใช่หรือเจ้าชายรัชตะท่านพูดออกมาได้ยังไงเรื่องนี้ Sorry, the rolling of my eyes is just I don't เป็น care. เช่นที่ท่านชายรัชตะพูดตอนนี้เราได้ลองประเมินสถานการณ์ดูแล้วเราก็ยังไม่สามารถรับรองความปลอดภัยของราชวงศ์ทุกพระองค์ได้แต่ถ้าหากเกิดอะไรขึ้นจะไม่แย่ยิ่งกว่าเดิมหรือ He doesn't care. He don't care about his kid. He barely cares about his daughter. โถ่เว้ยไอ้พวกอสวเทวาทินมันไม่ต้องการให้ฉันได้บัลลังก์มันถึงได้ยกเลิกการแข่งขันให้เป็นโมฆะแบบนี้ทั้งที่แกกำลังจะชนะอยู่แล้วอะไรของแกวะเนี่ยเฉยเหรอก็ผมก็ไม่พอใจไว้ค่ะนี่คือท่าไม่พอใจของแกเหรอมัวแต่งออยู่นะแกนี่มันไม่ได้เรื่องเลยนะเนี่ยผ่านแล้วพี่ค่ะ He barely touched him, but okay. รีบไปรีบไปเจ้าชายลงโทษกระหม่อมแทนเธอเพคะพูดอะไรของแกวะนะนี่แกคิดว่าแกเป็นใครฮะขอประทานอภัยเพคะกระหม่อมมีบางควรมีบางควรจะมายืนเกะกะไม่ต้องลุกเช้านี้จะให้รามินสั่งสอนแกว่าใครคือนายใครคือทาสกันแน่รามินเหยียบหน้ามัน I beg your pardon? เหยียบหน้ามันกระหม่อมขอปฏิเสธแกอยากได้ฉันโมโหมากกว่านี้ใช่ไหมฉันสั่งให้แกเหยียบหน้ามันเดี๋ยวนี้เหยียบสิ Ramel. If he lays this oh เหยียบ you better not. You better not. You better not. เหยียบหน้ามันสิ
I'm gonna not erase this because I have to speak my mind. If you don't want book spoilers, please leave, like right now. Just like head out. I'm gonna give it like 30 seconds and then I will speak on what I'm gonna say because I'm very pissed the fuck off right now. The acting is doing its work because I will say that because I've never been I can't even put my words together. I'm very pissed off and they're acting the kings or the princes, not Rama but the father, the piece of trash, because that's what we're gonna call him. He definitely is giving the acting so villainous, so just like you just hate him. You just can't help but hate him. And if you don't hate him, I don't know what's wrong with you. I'm sorry. I try to look at it in an objective way, but also not take in like different sides how I watch these series. That's just how I watch them. I try to take a look at the point of view of the character, my point of view, and how other people might see it sometimes when I speak my mind. However, given this, I'm pissed the fuck off because like, and this is the book spoiler alert. Book spoiler alert. Book spoiler alert. Book spoiler alert. Doing this so that you guys can know. I've said this in the past when I first started the series. That I really loved Ramel, even though he had annoyed in the novel. He was annoying in the novel for sure, and he had his moments, but we did see a lot of hint of goodness and soft and things you can respect about him, that made him be like, yeah, he's a piece, he's shitty, but he does love in his own type of way. And sometimes I don't know, I just enjoyed him and Patai's dynamics, right? One thing that is very clearly different between the novel and the series, which I really fucking hate, is although the king is an ass, or the prince is an ass, dad, piece of shit, is an ass in both novels. One thing that you can talk to Ramo about anything. You can come at him crazy about anything, but when it comes to Tai, he very much stands ground, and he very much is like, do not lay a finger on him. You lay a finger on him and your whole world will come crashing down because I will burn everything in sight. Is his kind of character. Like, that's how kind of he is in the novel. So in the series, we're not getting that. In the series, obviously, it's a different take. We're getting a lot of the abuse on the father's side, and we're getting to see like how cowardice and how afraid Ram is of his father, that he has he's just weak-minded in the sense that he hasn't gotten to the point in the push of buttons to stand up to his father and to really just be like, you know what, I need to change, I need to be a better person. He is very much aware that their home life situation is not okay, obviously, given the speech that he said in one of the previous episodes. I think it was like 10 or 11, I'm not sure. So he definitely is a victim of abuse. And it very evident, it shows that his father knows that he is a weak point for him. But this moment kind of essentially still showing power and dominance over the relationship, and really, really showcase how weak Ram is. And we all, some of us agreed that Tai does have some power over Ram. In the sense of that there are moments in the series, if you really go back and take a look, when he's feeling like
a scared child or not confident about something or he's not sure, he kind of looks at Ty and Ty gives him like an assurance. Essentially, he's kind of a little bit of a safe zone for him. And so you would think he would want to protect his safe zone. But given that he's so afraid of his father, he's hurting his own safe zone. And I don't even know how to put into words how like upset I am at the difference of the novel. And my only take on this is that I'm going to finish the scene and probably say something else. So I'm just going to let you guys know now that I'll probably, after this scene is over, depending how more pissed the fuck off I am and what else is shown, then I'll probably pause and talk about it at this. But this is the spoiler I saw. I saw a photo of the foot, but I really thought it was going to be the prince, the dad. I did not think it would be Prince Rem. And so I'm like very heated. Yeah, the difference is night and day in the novel comparison. I'm not sure why they decided to go about this unless they're doing one thing, but in order, or maybe they're doing two things, but one of my theories, I have to see the scene play out to see if my even thought is justified. But anyway, so we're gonna go back into it. I'm very like mad right now. I will give Jimmy. That father wants to destroy. He does not care about his son. He doesn't care about anybody but title and power. Okay, he's gone. Get your foot off of him. The amount of begging I would need, but it wouldn't happen. We're done. I wonder if this is the scene that in the documentary, he was like really crying in. At least, oh my god, Ram. I don't know, like, I guess maybe he's like, I need to not get close to him because he probably doesn't want me touching him. But at the same time, like, make an effort to, like, pick him the fuck up. You know what I mean? Like, you just put your yeah, like, you just assaulted your... Ooh. Oh, hell no! Yeah, no. Was he always... Okay. ฝ่าบาทจะปกป้องกระหม่อมเราก็ปกป้องเธอมาเสมอไม่ใช่หรอ ที่ผ่านมาก็ไม่มีใครกล้ามายุ่งกับเธอทั้งนั้นแต่ไม่ใช่กับเจ้าชายราชสถานไม่ใช่ไหมเพคะ I'm so hot. I'm like, you did everything you... Oh, wait, who said it? Did Jimmy say that? Or I would not even let this man touch me. His hand would not be touching my face right now.
กระหม่อมจะยอมเป็นทาสรับใช้ฝ่าบาททุกประการไม่ได้แต่ในชีวิตจริงกระหม่อมไม่เป็นสีของกระหม่อมและกระหม่อมต้องการได้รับเกียรติในฐานะคนรัก Oh. Oh. ชวนกันไปไหนพี่ไทย I mean, what were you expecting? Okay. Before we move on, I'm sorry, but I'm not sorry. I need to say what I want to say. So my theory is probably correct. I'm hoping. Pee off, please. Script writers, please. Okay, first of all, Prince Ram and Patai definitely deserve like a better storyline. Like, I just don't want to see them both going through it. And I know, like, right now my string and care for Rem was very on. It's on a thinner rope than this. Like, I don't know if you guys can see that. Like, I have very little like care right now for him, but I'm trying to think of it on in the mentality of someone who is suffered abuse and he is essentially broken, who should not be in a relationship. Honestly, he should work on himself and overcome what he's going through before he even gains the relationship. And how he is very terrified of his father and he just doesn't know where his father, you know what I mean? He's scared of his dad, you know what I mean? Like, he knows his dad holds all the power. He knows that. And so he's just like, I can't fight for him in that sense, right? And if it was something different, if it was like his dad was homophobic or something, we would be a little bit more lenient about him wanting to be like closeted or whatever the case may be. But when it comes to abuse, it's a whole different other set of story. It's just a whole nother rule game for me. And so I'm not mad at Ty for doing what he's doing. I think he should have done this maybe a long time ago. The whipping scene, that would have been the camel that broke my back. Like, I would have been like, yeah, I can't be with you. Like, I can't suffer in your place to this extent and not have you fight for me, for your dad, with your dad. You know, because it'd be something different if his dad still didn't like listen, but he was actively fighting still. You know, I mean, in the one scene, he did fight. And he fought until the guards, you know, yanked him away. That's different. You are fighting. Like, I wish there was no guards there. So I feel like he could have taken his dad. You know what I mean? Although it could have been worse for Ty if he did that. So, you know, you never know. But one, I agree that maybe they're going about this in the way that he, as some people who get abused, and I'm only saying this from personal experience, not now, past, I'm fine, from what I know, sometimes you're in a mindset where you're not okay to leave. You don't see it's an issue, but you just don't like, can't get away from your situation. You know, it's not until something breaks you until you're able to like really kind of stand up on your own. And so maybe for Ty, the reason they're going about this route is really showing like for some people, you have to reach, you can reach a point where even though you love someone, because he clearly still loves him, he is going to put himself first, as he should, in that sense. I'm like trying to think of my words right now. My head's all over the place because that was a very intense scene. And I'm sure like 2 days later when I think everything through, I'm gonna be like, oh, I should have said this or this, you know, oh, I could have said this as well.
I mean this, or I've looked at it differently now. This is how I feel, right? We always do it. But my initial first reaction is maybe that's why they went this route, to kind of showcase Ty being, you know, finally standing up for himself and being like, I'm not fucking doing this anymore. Like, I've already done this, and yes, I signed up for it at the beginning, but I've reached a point where I need to come first. You know what I mean? He's reached a point where he has to love himself. And so maybe that's why they're doing that, to showcase that some people might need to see that, you know, to understand. Another reason they might be doing this is this might be what breaks Ram completely, and he starts fighting against his father, because he's now lost the only person who essentially cares about him. Because yes, his cousins care about him, but they're not close to him. They might care in a little sense, but like, it's not in the same realm at all. Ty was someone that genuinely cared about him and always tried to look at the, you know, like, oh, don't say that, you know, you didn't mean that, or this kind of thing. He loved him, and I think he still loves him, but that might be the breaking point. So I'm hoping that in the next couple episodes for that storyline, Ram finally tells his ass to go fucking jump off a cliff and go kick fucking rocks and beats this motherfucker's ass for even touching Ty. We shall see what's gonna happen. I still stand by my statement that the kids definitely need to fight against their families, because their families have been trash from what we've seen. Apart from Nin's biological father and his adopted father, the father who raised him, it looks like everyone else around them, in royal sense, has been just not a good fucking person. I'm very much ready to see if they even figure out that what his father did to all these people with the medicine, and then what the other father from the other kingdom from Prince Ava, you know, how he basically was like, oh, this is going to be profitable if we do the air filter or the technology or whatever the fuck it was. So clearly, like, with power comes obviously greed, and some people just get warped into the worst ways, and it clearly shows. I mean, it's just mimicking real life, right? So we shall see. I'm very irked, very irritated by that whole scene. I'm just like, I just wanted a better storyline. I will say Jimmy and Om are fucking doing the damn thing, and of course the actor who plays the father as well. Because I was so heated and so upset, and so just the way the acting was, I do think that they definitely played the characters well and did that scene very well. So I would like to praise them for that, as they should, you know, as people should, even though I'm assuming everybody's mad at Ram. I haven't checked. But yeah, I'm hoping that the next series we get for Jimmy Ohm has nothing but fluff for them, because this bullshit. Anyways, also, can I just say real quick, I'm sorry, I know we should keep going and you guys are like, bitch, shut up. Like that bullshit 3 seconds on Prince Calvin, what the fuck? I want to see him. Obviously he's gotten himself in some mess, but we better see him in JJ. I'm assuming we're not going to see him in this episode because they just mentioned him that quickly. But yeah, let's just jump right back in. I'm so sorry, y'all. I just wanted to rant because that pissed me the fuck off. My theory was right. From last week. He is visiting their mother's graves. ขอบคุณที่ปกป้องนินนะครับ The softness in Z's eyes here. Oh, I want to give him a hug.
อบคุณนะครับที่ดูแลและปกป้องอาสวะเทวาทิง I'm gonna cry. Dee's making me want to cry. This face he's making. So I'm sorry. I'm still in that fucking scene from before as well. I don't want to say it before Z says something, but I think he's okay. I'm really pissed at the prince also being like, they won't let us take back. Don't you be mad? Like, what the fuck you want him to say? You know, if he can't fucking stand up against you, what the fuck is he gonna say? That's why what then? In the kingdom. Sorry. ปกป้องดูแลรักษาและซื่อสัตย์ต่อสวัสดิ์เทวาทิตรันทำหน้าที่ในฐานะผู้นำตระกูลพระเทวาต่อจากแม่เรานะครับพี่รันคุยกับแม่เร็วจังจริงๆคุยนานกว่านี้ก็ได้นะยังรอได้ขอบคุณครับของใครเพ่ค่ะเจ้ามหาชีวิตเนื่องจากเจ้ามหาชีวิตทรงฟื้นแล้วพระองค์จึงมีรับสั่งกับเราให้เรียกประชุมราชวงศ์เราจึงเชิญทุกท่านมาในวันนี้ Oh, Ava. ขอแสดงความยินดีด้วยที่องค์เจ้ามหาชีวิต No, I'm still mad at this man. They need to like put him in his place. ขอแสดงความยินดีกับข่าวดีนี้ด้วยขอให้พวกเราเข้าเยี่ยมเลยได้หรือไม่ Absolutely not. เราต้องขอขอบใจในความห่วงใยของพวกท่านที่มีต่ออาสวะเทวาทินแต่พระอาการยังน่าเป็นห่วงยังคงไม่สะดวกให้เข้าเยี่ยมในตอนนี้คิดว่าวันนี้จะได้มีโอกาสได้เข้าเยี่ยมองค์เจ้ามหาชีวิตซะแล้วถ้าไม่ให้เข้าเยี่ยมแล้วนัดประชุมราชวงศ์คืออะไรพระองค์เจ้ามหาชีวิตทรงมีรับสั่งถึงการแข่งขันราชประเพณีพระองค์ทรงต้องการให้การแข่งขันดำเนินต่อไป You guys need to come together. The kids all really need to come together and be like to the parent, to the dads. Just saying. Except for this man. This man hasn't showed us any inkling. Please don't turn into being bad. คือการแข่งขันฟันดาบรอบสุดท้ายแล้วตัดสินแพ้ชนะไปเลย I was just gonna say, are we gonna see the fenching mention? กระหม่อมมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบ เชิญเจ้าชายธนาก ระหม่อมได้ไตร่ตรองมาดีแล้ว เพื่อความปลอดภัยของทายาททางทูตเมธาจะไม่เข้าร่วมการแข่งขันราชประเพณีต่อ What? ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านหญิงเอวาลูกสาวที่เราภาคภูมิใจ หลานทุ่มเทกับการฝึกมาตลอดสิทธิในการแข่งขันของทวิตเมธาเป็นสิทธิของหลานตามทำนองครองธรรมอยู่แล้วหญิงจะพิสูจน์ตัวเองให้ท่านพ่อได้ดูฝีมือการยิงธนูของท่านหญิงยอดเยี่ยมมากเพคะหญิงตั้งใจฝึกเพราะหญิงไม่อยากแพ้ใครและอยากพิสูจน์ตัวเอง ขอพระทัยสำหรับวิสัยทัศน์ของท่านหญิงเอวาเพคะค่ะน้องหญิงเองก็เรียกร้องกฎหมายเพื่อความเท่าเทียมได้ดีมากเลยนะหญิงอยากพิสูจน์ว่าการที่หญิงเป็นผู้หญิงก็ไม่ได้ทำให้ด้อยไปกว่าใครจนกระทั่งเจอเหตุการณ์วุ่นวายในการแข่งขันครั้งนี้มันไม่ใช่สะอาดแล้วนะเอวาน้องหญิงท
ำให้รู้ว่าการแข่งครั้งนี้ก็แค่เกมชิงอำนาจหญิงไม่จำเป็นจะต้องพิสูจน์อะไรเลยทวิตเมทาขอถอนตัวไปค่ะ I don't like that, but I understand what they're trying to say. สรุปว่าการแข่งขันฟันดาบจะเหลือเพียงแค่2 ตระกูลเท่านั้นคืออัศวะเทวาทินและผู้ชมพิสุทธิ์ราเมนคณินไม่มีอะไรขัดข้องใช่ไหมเพื่อครับ Oh, he's เสด็จพ่อกระหม่อมขอแสดงความคิดเห็นได้ไหมพะยะค่ะว่ามาเถอะ กระหม่อมคิดว่าสถานการณ์ในขณะนี้ยังไม่ค่อยเหมาะนักที่จะจัดแข่งราชประเพณีต่อ stop, cause ooh, I'm sorry. เรารอให้พระการขององค์เจ้ามาชีวิตดีขึ้นก่อนดีกว่าไหมพะยะค่ะ คงจะไม่ได้เพราะพระองค์เป็นคนรับสั่งด้วยพระองค์เองว่าให้การแข่งขันดำเนินต่อไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เรายังมีอีกเรื่องที่อยากจะแจ้งให้ทุกคนได้ทราบทางสำนักราชวังจะประกาศถึงเรื่องการสิ้นพระชนม์ของเจ้าชายวสินทร์จากอุบัติเหตุในระหว่างการเดินทางและหลังจากนั้นจะมีการส่งสารแสดงความเสียใจไปยังเหล่าญาติสายรองของมีนานครินทร์การตัดสินใจได้ดีที่สุดแล้วแต่เรื่องการปกครองหัวเมืองมีนานครินทร์จะทำยังไงในเมื่อเจ้าชายวสินทร์ไม่มีทายาทให้ทางมีนานครินทร์แต่งตั้งผู้นำจากความเหมาะสมจะดีหรือไม่เห็นด้วยกระหม่อมสำนักราชวังต้องคัดเลือกผู้นำที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมความคิดของราเมนดีมากแต่ผู้นำไม่ใช่ตระกูลมีนานครินทร์เนี่ยน่าคิดนะการที่เราปกปิดความจริงให้กับทางมีนานครินทร์ก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติเพียงพอแล้วเช่นนั้นเราคิดว่าให้ทางสำนักราชวังคัดเลือกผู้นำของมีนานครินทร์ที่เหมาะสมมาแล้วเราค่อยหาเรื่องนี้กันอีกครั้งแล้วเหตุใดทำไมเราถึงไม่ให้ประชาชนมีนานครินทร์มีสิทธิ์เลือกผู้นำด้วยตัวเองหรือพะยะค่ะ He's very much confused. You saw the little Ramos face? เป็นคำถามที่น่าสนใจจริงๆอันนี้คงหมายถึงการเลือกตั้งใช่ไหม Yes, baby, a change is needed. ขอบใจมากสำหรับคำถามที่ตรงไปตรงมาเช่นนี้แต่เขาต้องขอปฏิเสธส่วนเรื่องผู้นำของมีนานครินทร์เนี่ยก็ให้เป็นไปตามที่เราบอกไว้ก่อนหน้านี้ His man, his daddy's right next to him. Damn. I'm sorry. Again. The Prince Ava thing, withdrawing, I understand where she's coming from because she's like, I don't have to prove myself to fucking anyone. And I get that. But I kind of really wish she would have stayed. Because at the very least, I feel like she didn't get her comeuppance and a real good like at her dad for the things he had said prior about, you know, her being a female. I understand he is saying it, he's coming from a place of, you know, oh, no one looks at you the same, but you are her father, you should be backing her, regardless of there are the misogynistic people in the world, right? You're her dad, point blank fucking period. I'm not arguing with anybody about it. So I kind of wish she would have continued. She doesn't have anything to prove to herself, but she's already done so much way for females in their country, especially you've seen some of the females talk about it during those preliminary where they were doing their debates. And so I wish it would have continued for her. That being said, I know that this is just ramping up to be a Asawate versus whatever the fuck Ramos family's name is. I'm sorry, I just don't remember, and I'm just very much irked.
I'm irked by his cockiness in that. Like, after the scene we just got, I know you're just playing fucking face. I know that. Like, you're saving face and you're acting like big old bad boy, but we all know you're not. And so just like, I'm just very much irked by it all. Very much. He did show confusion when Nin asked, like, oh, can they have their own elections? It was like, obviously it's a concept that's new to him, right? Because he didn't even think like, oh, can we even ask that, given how their government works and how the rulers are and just how the rules are and how they learn. So like, yeah, go back and watch it if you didn't see it. The little like quirk of just curiosity rather than cockiness, or just kind of like bewilderment, like, huh? พ่อคุยด้วยได้ไหม Yeah, talk to your old daddy. Tell him this shit ain't working. เสด็จพ่อ The way you guys are working ain't working. ลูก ลูกผิดหวังในตัวพ่อนะ Yes. I had to take my necklaces off, cause my bracelets ลูก off. แค่ So นึก just ว่า ลูกเพียงเห็นว่าเรามีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลง it is. พ่อรู้นะว่าลูกอยากเปลี่ยนแปลง อยากให้เอมิลีมีประชาธิปไตย แต่มันมีอยู่คำตอบเดียวเท่านั้นลูก He has to win. คือต้องแข่งฟันดาบไปชนะเท่านั้น I know that, but ถ้าเราชนะเสด็จพ่อจะเปลี่ยนแปลงการปกครองหรือไม่ครับ ก็จะทำให้ดีที่สุด แล้วทำไมในที่ประชุมเมื่อกี้เสด็จพ่อต้องปฏิเสธลูกด้วย สิ่งที่ลูกอยากจะทำเนี่ยแค่การบอกทุกคนในห้องนั้นยอมสละอำนาจที่ตนมีอยู่ มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่ใครจะยอมแบบนั้นแล้วนะลูก แล้วเสด็จพ่อยอม ถ้าลูกชนะลูกก็คอยดูเอาเองในอนาคตก็แล้วกัน that's not an answer. นิ่งเสด็จปู่ฝากพ่อมาบอกลูกด้วยว่าพระองค์ขอโทษ That don't sound like the king. Oh, I was gonna say show it to me, cause I don't trust it. Now I'm worried fucking everyone. เรียบร้อยดีนะ เนี่ยครับ ขนาดพ่อบ้านคนสนิทก็ยังหักหลังได้ตัวที่เราไม่รู้เราแค่ระคายอะไรเลย ไม่รู้น้ำจากไปแล้วนะพะยะค่ะ ก็ควรจะเป็นอย่างนั้น As he should. Damn. ลูกเป็นทางหมอนี่ครับ ผมไม่ต้องขอโทษด้วยนะซาลินฉันเองก็เสียใจต่อการกระทำของฉันที่ทำกับเธอนะเอมิลี เสด็จพ่อก็ทำเพื่อตระกูลของเราและเอมิลีทั้งนั้น Did ถึง you? แม้ว่าข้ออ้างนี้จะทำให้เราดูดีนะแต่เราเองก็เป็นคนที่คิดเส้นทางเดิมและบังคับให้เราทำทุกอย่างตลอดชีวิตซึ่งลึกๆเรานะอาจจะไม่พอใจก็ได้ถ้าที่ฉันไม่บอกเธอเรื่องคณินก็อาจจะทำให้เธอเสียใจมากเลยใช่ไหมแล้วคำขอโทษของเราอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยก็ได้ เราก็เคยเสียใจในช่วงเวลาหนึ่งแต่ตอนนี้มันผ่านไปแล้วเรามาช่วยกันแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดไปด้วยกันดีกว่านะพะยะค่ะ ถ้าฉันจะตายจากไปก่อนวันแข่งขันให้ปิดข่าวไปก่อนนะรอให้การแข่งขันฟันดาบมันจบเสร็จสิ้นไปก่อนแล้วค่อยประกาศ
Oh my god, did he die? ได้อย่างไร ในตลอดชีวิตที่เราเกิดมาก็เพื่อจะทำให้อสวรเทวาทินรู้โรจน์และแม้วันที่เราจะตายจากไปก็จะไม่ขัดขวางความรุ่งโรจน์ของตระกูลคณินจะต้องนำชัยชนะมาให้แน่ๆเราเชื่อฉะนั้นขอโทษ I was just gonna say, when did he say sorry? Because he has not said it. เราเสียใจมากที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้ทุกอย่างกลายเป็นแบบนี้ ลูกช่วยแข่งพันดาบเพื่ออสวรเทวาทินและเอาชัยชนะมาเพื่อเอมาลีลูกทำได้ไหม Was he there? Okay. He's sleeping in the castle now. Okay. I could not sleep like him. He's so directly up, like I would feel like my neck would be hurting. And it'd be flat. He's restless. เป็นอะไรกังวลเรื่องพวกนี้เหรอมินอยากเปลี่ยนแปลงเอมาลีอ่ะมินอยากช่วยแก้ปัญหาแต่ถ้าพวกนี้มินแพ้ ไม่ต้องคิดอะไรมินทำเต็มที่ก็พอ I'm still so tense from everything that's happened in this episode. ความกดดันที่ไม่มากเกินไปมันเป็นแรงผลักดันที่ดีนะแต่นี่ว่ามันมากเกินนะมินนอนไม่หลับเลยถ้ามินนอนไม่หลับพี่จะไม่หลับเป็นเพื่อน They're so cute. Are those weights? หนักเลยนะไหวไหม Oh my god, this hair on Nunu! Oh! Come on, sir! Back and healthy! Ah! And Papa! I'm assuming Dad knows they're together, right? That you're the best. ถ้าถึงกับชนะชาลันได้เนี่ยก็หมดห่วงแล้ว Unless he's going easy on him. งั้นนี่ขอแข่งกับพ่อต่อเลยนะไปเปลี่ยนชุดว่าแข่งกันดีนะพ่อนะแข่งกัน Oh, I love this. They're like, we pissed you off in the first half of this series, so let's do some lightheartedness.
But also, I have no trust in this. Oh, watch your ankle, watch your ankle, watch your ankle. Oh, yep. Oh, is he gonna do what he did when they were a kid? Cute. นินชนะ กี่ปีก็มุกเดิมนะเราอ่ะ Oh my god, Nunu. I mean, Nunu looks so cute. I was trying to say Nin and then Nun. He looks so cute there. Oh my god. Do you want to put him in my pocket? What a cutie patootie. And you have no one now. He's gonna injure himself. ไม่ต้องลุกขึ้นมาแกถึงจะเอาชนะไอ้ชนินได้ลุกขึ้น Oh my god, he has them on his hands too, y'all. This dad is the fucking worst. ไม่ต้องเข้าไปลุกขึ้นมาคำนึงอีกนิดเดียวผู้ชมพิสุทธิ์จะเป็นใหญ่ที่สุดในแผ่นดิน We my ass, cause you're not gonna do shit for your son. You are literally gonna rule and be like, fuck off. I hate this man. Y'all, I hate this man. And now, because you chose to listen to this man and not fight, you lost the one person. เพทายอยู่หรือเปล่า No. คุณเพทายไม่ได้มาที่นี่เลยพะยะค่ะ He heard his voice though, because that sounded like right? Am I tripping? เพทายอยู่หรือเปล่าทักสักหน่อยไหมพี่ครับ That didn't sound like that man. That sounded like... That could be wrong. เพทายอยู่หรือเปล่า Why คุ would... ณเพทายไม่ได้มาที่นี่เลยพะยะค่ะ Yeah, that was Ohm's voice. He like... It's like he heard... Ty's voice. No, why would he show... He told you. I'm sorry, but... Ram, you did it to yourself. And I understand, like... Being afraid of your father. Obviously, your father's a piece of shit. He does not care for you. He doesn't care. Like... You have... But at the same time, like... มาคอยดูแลเราเงียบหายดีแล้วใช่ไหม กระหม่อมบอกแล้วไงเพคะ ว่ากระหม่อมหายตั้งแต่วันที่พระองค์มาเยี่ยมแล้วเพคะสู้ๆนะเพคะ Oh my god, this outfit. I'm talking about the outfit, honestly. The contrast is so real in this between the fathers. Because you see one that's like loving and like, you got this. Susu. Susu no. Susu na. And then this piece of shit. Please just forfeit. Please. Because I need to see the like on your dad's. Hopefully it gives him a heart attack. I'm sorry. Like, I'm so just worked up in this episode. นินต้องหายใจ หายใจเข้า หายใจออก He's telling me as well because he's like, bitch, you're ดีขึ้นไหม too invested and too angry. Oh, also, if you guys don't agree with my views, that's fine, but I don't want to argue with anybody in these comments. สู้ๆนะครับ Or if you're like annoyed, I'm sorry. I can't. แก
การแข่งขันราชประเพณีฟัน change how you feel, I guess. ท่านชายรามินผู้ชงพิสุทธิ์และท่านชายคณินอัศวะเทวาทินกระหม่อมขอเรียนเชิญท่านชายคณินและท่านชายรามินประจำที่ I'm assuming it's gonna end here. นี่คือการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด But I'm happy to see them. Ooh, Ava looked beautiful. I'm happy to see them actually like fence each other because I know they practice really hard for it. Ooh, I like his. I forgot what they're called. An explosion. I mean, am I surprised? No. Damn, the way he was going to attack, though. Doesn't bode well, I think. I think he's gonna assert himself or injure himself because of his father. I kind of low-key want him to just forfeit. You deserve a better storyline, Ty. I just want to give you a hug. I want to protect him. ขอแสดงความยินดีกับ เสด็จปู่ คะแนน ยังคงยืนยันคำเดิมเหมือนตอนแรกที่ตอบไปแล้วว่ายังอยากเป็นคนธรรมดาถ้ามีเวลาว่างก็ต้องโทรหาลินด้วย Wait, what? โทรมาบ่อยๆเลยนะ ลาก่อนนะครับคุณชรัน What the fuck? จะไปลอนดอน ตอนนี้ถึงเวลาสมควรแล้ว Please don't tell me they basically just told us that these motherfuckers win. Like, that is not the happy story we want, okay? The happy story we want is for Nin to win and change the fucking system and make it equal. He needs to bring down some of the power and greed that these families have down. I still stand by my statement. I still think the kids, at least in the series, the kids should fight against their families. Obviously, Ava now has changed her mind. So really, I mean, a good plot twist would be if Ram won and was like, fuck that. And just told his dad to kick rocks and immediately, like, changed everything. Essentially, he could change power too, but I don't think that's gonna happen because his dad obviously doesn't give a shit about him. It would take his father to die for that to happen. But, and I highly doubt we're gonna see his death. Yeah, this episode was a lot for me. I would say this is my least favorite episode, just because of everything that happened. And how, honestly, that scene just ruined, not ruined, it didn't ruin, no, let me say that. I do love this series. You guys know that. I think it's very done well. I think it needs to be nominated for awards. I think everything is 10 out of 10, right? Obviously, this episode pissed me off in a lot of different ways. And maybe I just feel about it in certain aspects just because I'm triggered. And maybe, like, that's why I'm pissed the fuck off so bad. But, like, I'm very much hoping that Ram does stand up, and the grieving begging I want to see. Like, I'm still fucking gagged this man put his foot on him. Like, I would have preferred him to continue to say no and maybe been forced by, like, guards, by his dad, like, physically moving him to do it, because then you know that he didn't want to do it. Do you know what I mean? Like, I mean, we know he didn't want to do it, but, like, it's the fact that he wasn't forced physically. He still did it. I don't know. I don't know how they're gonna fix it for me in terms of, I really just want to see him, like, beg for forgiveness in every which possible way, and I want dad to get his comeuppance so bad. Besides that,
I'm wondering if the king is gonna pass away in the next episode. If he does pass away, maybe they did win. Now that I think about it, maybe they did win, and that's what his father grants him as the new king. Is basically like, you've wanted freedom, so like we will do democracy, and I'll send you to England to like finish college or whatever. I don't know. We'll see. I have no idea how they're gonna do this because it's definitely different from the novel. The only other con I had for this series is like no Jay for me and no Calvin. You guys know I enjoy and love them very, very much so. I was hoping for another piece of breadcrumb. At the very least, I would have liked Calvin to have messaged Jay and been like, I miss you or some shit. I don't know. I don't know what he would have said, because obviously, or like, could you please talk to me? You know, can we still keep in contact? Can we still talk? Because last we saw, it was just like sadness and broke me, because I'm just like, no, Jay, don't send him away. But yeah, so we shall see what's gonna happen. You guys let me know what your theories are for the actual series down below. I do apologize a little bit. I don't apologize completely, but I do apologize for stopping as much as I did, but I just needed to get my words down. I was just so fucking heated. I needed to calm the fuck down. I'm still mad. I'm just gagged that like it was his fucking foot. Like, just like, beg your fucking pardon. And then he had the audacity to be like, is he here? No, he fucking told you, like, respectively, I'm declining being part of your life anymore. And I hope you take that. Now let's hope and pray that in the next episode he doesn't become more of an asshole and commands him to come using guards, because then that would mean he really has been just like a whole fuck you and does not care about Ty's feelings whatsoever. We shall see. I don't know what's gonna happen. Anyways, I'm gonna stop rambling and talking, and I will see you guys in episode. I think next episode is the final episode. So I have no idea how the fuck they're gonna wrap all these problems up in one episode. Like, I have no idea. Like, they really should have, this series probably would have, I don't know, maybe made like 15 episodes, like maybe another 2 episodes would make it wrap up, where I just want to see like happiness for the couples, if that makes sense. And but I don't know. I have no idea how they're gonna continue. But I am happy that Nin and Charang are not the main focus of like the angst in the series. Like, they're together and happy. I enjoy that. Thank God we have that, because, you know, it would have been fucking bullshit if all 3 couples would have been like going through their like, we're not together, like fighting, whatever angsty bullshit they want to give us. I would have been like, I can't do this. But yeah, I will see you guys in the finale. I hope you guys are having a good morning, a good day, and a good night, depending on when you're watching. Bye.